Halo semua, hari ini kita ada di kantor Lurah Petamburan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih dengan channel Zidan Ayam Betawi. Kita lagi nge-shootnya tentang kebudayaan nih. Ini salah satu ikon yang ada di Jakarta nih, ikon ondel-ondel Betawi. Ini lagi ada pesta rakyat nih di sini nih. Itu ya, langsung aja saksikan ya teman-teman ya. Masuk di kampung orang, gak tahu apa di sini juragan gua lagi punya acara. Di kiri, Pak. Oh, iya, siap. Kelima, ya. Tahun kelima diadakan di karena ada seni bela diri tunggal. Eh bang, cuma mau bilang nih, kalau orang Petamburan bilang, bang, jauh-jauh ke Rawa Buaya, tentunya jauh ke Rawa Kemiri. Ini orang kampung sini pengen tahu ini rombongan ada apa, rame-rame datang ke Petamburan. Abang belum dikasih tahu maksud dan tujuannya. Belum dikasih tahu. Bang, kalau kata Juragan Ayi bilang ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Walaupun ada acara yang harus di dalam, kakak bakal saya anterin Juragan Ferry akan kemari. Oh, lantaran ada acara di Petamburan. Lah pastinya. Oh begitu? Ya. Oh, niatnya baik. Lihat baik, Bang. Oh, niatnya baik. Bang, gue cuman mau bilang, bang, gak gampang masuk kampung Petamburan. Ya, maksud abang gimana? Eh bang, kembang hitam. Eh bang, lari-lari di siang hari. Kembang hitam belum tentu mati. Ya. Eh dari tadi gua jongkrok diri. Gua jongkrok diri. Cuman Pak Camat dan Pak Polisi yang gua tunggu. Jadi abang nunggu kita semua. Iya. Bang, kalau kata Juragan Ayi bilang, jalan-jalan ke Mayoran, hati-hati lah, jalan yang licin, kita perginya sama perempuan. Maksudnya? Sebelum niat Juragan Ayi dibatalin, sampai di mana abang kalau Oh, jadi abang mau ngetes anak Petamburan? Tunjukin bang yang mana orang Oh, syarat-syarat yang pertama. Ya. Eh bang, gue cuman bilang, kuda lumping dari Kerawang kedipin mata cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping terang-terang, ada di Jawa Petamburan satu-satu. Eh bang, maju bang. Yang mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malam saya itu. Musik. Pak. Orang Petamburan, Pak. Coba gimana bang? Main silat. Tonjok pukul, Pukul apa? Pukul beduk. Oh, gua kirain pukul beneran. Itu kayak pukul betul. Tonjok pukul bang jadinya. Iya, kamu tahu kan punya kemampuan. Bang, kalau kata Juragan Ayi bilang ikan bawal tadi, abang jual terpaksa tentang tentang Juragan Ayi yang bakal beli bintang sawan awan dihitung 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, tentang Juragan Ayi yang hadapin abang satu-satu. Oh begitu. Iya, bang. Coba kamu lihat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh bang, bagaimana? Ini jawara abang. Jawara. Juara apa cincin kali? Berisik banget. Yaudah bang, turunin mana jagoan lo? Kalau kamu masih banyak. Ini lagi jagoan abang. Ada bang, ini lo kenalin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Nafsu aja lo. Orang lu rusuh. Nih ada lagi. Udah langsung gebrak. Taruh mau kurang. Ayo bang. Ente lawan nih. Nyari jangan pakai lama, yuk kita buktiin. Eh, minta sama itu. Ini gebraknya gak usah diem nih. Gak usah diem. Matiin bang. Wih, main golek, main golek, main golek. Awas, mundur, mundur. Tahun, Bang. Dikira anak yatim, Bang. Tuh, Bang, bagaimana, Bang? Jagoan abang dijago semuanya. Apa sekiranya gorengan saya udah mulai masuk? Oh, gitu, Bang. Ya, Bang. Gua bilang, Bang, kalau ngelawat pakai baju hitam pergi jauh, berani. Bang, kalau kamu orang jalan masih ada syarat yang kedua. Ini, Bang, apa syarat kedua ini, Bang? Syarat yang kedua, kalau bisa jangan apa bisa lagi buat simbol akhirat. Oh, masuk akal simbol dunia. Betul, Bang. Akhirat. Betul. Bang, kalau kata juragan saya bilang, utang yang dibeli, ini kudu dikasihin. Oh, begitu. Tahu-tahu juragan saya pinter mengaji. Lagu ini sedikit tolong abang dulu ya. Lu malah ada sama ayah. Cuma bagaimana syarat pertama udah ayo jalanin, syarat kedua udah ayo laksanain. Sampai sekiranya juragan ayo udah boleh masuk, apa masih ada syarat ketiganya? Cukup ya, Bang. Tadi juragan gua bilang, Bang, ngasih pesan. Bang, utang berhitung beribu ada orang yang saat ini. Kesian Pak RW udah lama menunggu. Kalau ditahan-tahan nggak ada gunanya. Ahlan wassalam buat satu rombongan. Assalamualaikum. Mohon maaf ya, jangan nyandingin. Orang tua. Iya. Kasih udah nonton video Jidan AM Betawi.